Damena sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang daidang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus, di bagasan tikyon hatani debata nalaho saur tuhita, ima marhite buku panurirang Hesekiel biddu 34 ayat 10 sada rodi ayat 10 onom. Songonom mahatana laos tapai hutihutma. Ai songonoddo hatani Tuhan Jahuba, idama au apala au sadiri uso-uso sogut di biru-biruku. Jalalul wakku nasida. Songon pangalului ni parmahat di punguanna di ari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akanama pari ibana. Suang songoni au mangalului biru-biruku sogut. Jala paluaokku nasida sia saluhut inganan parsairahan nasidai. Uju di ari obun dohot hahulomon mari potipot. Jala au manogihon nasida ruar sianak kabangso dohot papunguhon nasida sianak kaluat. Asa hubuan nasida mulak tu tano nasidai. Laos au marmahan nasida di atas ni akadulu Israel. Di bagasan akarura dohot di bagasan saluhut parmianan di tanoon. Di japalana-palana lomak au marmahan nasida. Jala di atas duluk akan ati bodi Israel parudaman nasida. Di sima mangulun nasida di parudaman nadinggan. Jala japalana-palana lomak, japalan di atas ni akaduluk ni Israel. Au sadiri mamarmahan biru-biruku. Jala au paulon nasida ninna Tuhan Jahuba. Luluaku ma namagui. Jala mulak buanokku natarde pari. Jala lilitakku do nama bugangi, jala pargugokku do namar sahiti. Alayang go namok moki, dohot nagugui, siap ponokku do. Au sadiri tahe marmahasa, marhite-hite uhum. Ido sahatna. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mangulu do bangso Israel, mangulu bangso Jehuda, ima dihabuangan di Babilonia. Nunga tung masay maol diado pinasida mangulu di habuangani. Tutu nagabe panguhuman ni debatado na mangajari bangsonay asa anggiat na sida marhamu baon yan molo di lehod debata pangajariot tu na sida marhite-hite na tarbuang na sida tu bangso siliban manang bangso Babilonia. Damang dainang alai masama diganup nasa akka na manguluhon na sida. Na didok nagabe parmahan manang akka si parmahan. Manang di bahasa Heber na didok roe. Namar lapatan may namar mahani. Manang na pinilit ni debata nagabe marmahani. Manang akka uluan manang toko di tonga-tonga ni bangsoy. Dia mana masa? Holat diri nasa diri dona pinikiran diganut nasa kanak parmahani. Dang diulahon nasida ganut nasa ulahon parmahanion na dohot dinggan. Damang dainang. Ido bahen didok Jahuba di bata. Au sadiri uso-uso sugut di biru-biru. Jala songon na di bagasan hahulumod do ganut nasa bangsolay. Tutu damang dainang. Disakapi Jahuba di batado dinalaho mangalehon parsiajarat tu bangsoi salilin 70 tahun na sida mangulu di Babilonia. Alai na pinangido ni Jahuba di bata asa marhamu baun nian bangsoi asa luhut na nasida dapotak kaluhaun molo ganup nasida mangudukon ganup nasa akka na pinasahat ni Jahuba di bata. Dihita na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alai nangpe di bagasan panguhuman bangsoi. Para siroha jala pardenggap basa do Jahuba di bata. Jala marpadat do Jahuba di bata asa manotong patupaho na siniroha tu bangsonay. Ay bangso na di jo jala bangso na pinilit ni Jahuba do bangso Israel. Disialani manotong doa sinirohan di Jahuba di bata tu nasida. Di syalani di padaton Jahuba di batama dinalaho mangalehon haluaon tu bangsonay. Asa malua nasida sian ganup nasa akka hamaulon. Dohot akka ganup naso dinggan
na pinatupan ni ganup nasa namarmahan ni nasida. Disalani roh Tuhan Jehovah marpadan tubang sonay, Tuhan isa diri na roh na gabi parmahan di nasida. Ay ibana do parmahan na sumurong, ibana do parmahan na dinggan jalan na burju situtu, dinalaho paucaton nasida, sian ganup nasa kahamauloni, jalamabuan bang sonay, tuinganan las ni roha na manotong. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Asing ni ganup nasa na di baga-bagahun Jehovah di bata na sida ruar sian habuang Babil. Masuk dotong horong ni turpukon, ima na di baga-bagahun Jehovah di bata, haroro ni Kristus, manang haroro ni sipalua manang Mesiasi. Jala Mesiasi manang Tuhan Yesus Kristus. Nagabe hapapatar ni ganup nasa holong ni rohani Jehovah di bata dinalaho langsung marmahani akka bangsona. Haroro ni Tuhan Yesus nagabe parmahab bulu di tonga-tonga ni portibion. Na mangarahon ganup nasa bangsona, na mangarahon ganup nasa jolma na hinaholongan. Asa luhut na niya dapotak kaluaw, asa unangadong nang bosa dan yan, nagabi tu panguhuman, manang nalipe, mago, dau sian ganup nasa akka, parsauran ni biru-biruna. Alay luhut naman niya pungu di ganup nasa akka pasu-pasu ni Jehovah di bata. Punguan ni ganup nasa na porsea di Tuhan Yesus. Punguan ni ganup nasa naung dapotak kaluaon. Parsauran na mangulu di bagasan hasitongan ni Tuhan. Di memehon, diarahon, jala ditogu-togu Tuhan Yesus Kristus do. Saluhut na ganup nasa jolma. Asa dapotan tutu di japalan na lomak. Dihasonangan las ni roha saliling-liling na. Laos ima na pinatupana. Ibana parmahan na dinggan. Ibana parmahan na sumurungi, di patuduhom matutu, songo dia do holong ni rohani parmahani na sasitong. Di seahod do hosana. Laos ikonusedo ganup nasa mudarna. Asa ima dalanna dinalaho patupahok kaluaon. Patupahon ganup nasa akka, hanguluod di ganup nasa bangso na hinaholongan na, bangso na pinarmahan na. Na manghihut damang doho dainang. Turpukon, ganup mamusena mabaritahon, songo dia do haroro ni Kristus na padua haliho. Dada tutu holan harorona na parjolo, na mangalehon patuduhon, haluauni doho tangoluani, marhite-hite pabahenan ni Tuhan Yesus Kristus, na paluahon ganup nasa portibion. Alay di patuduhon domuse, songo dia do ganup nasa akka arisugut. Ima haroro ni Kristus na padua halihon. Manang parusia. Di bagasan tikii. Tupama ganup nasa akka panguhuman. Ay rodo Tuhani. Dinalaho manirakon. Ganup nasa akka punguan ni biru-biruna. Sian ganup akka punguan. Manang ganup nasa akka namanoro biru-birunay. Tuhan isa diri na mangalinggomi. Tuhan isa diri na mangodihon ganup nasa akka biru-biruna. Jala haroro ni Kristus na padua halihoni. Disima ganup nasa akka na ditotuhon. Nagabe sitiop tupal hanguluan nido hita. Marhite-hite. Naong pinasahat ni Tuhan Yesus Kristus di bagasa parngulwota, manang naong malua do tupal hanguluan isya kita. Di syalani damang dohok dainang. Sudedo hita, dinalaho managam ganup nasa kahaluaon, hanguluan sa liling-liling nai. Di syalani, uduk mangoloy jalataulahon, huhut tahanguluhon masaluhut, ganup nasa hanguluon na pinasahat ni, ima parmahab boloni Tuhan Yesus Kristus. Asa manotong mahot ganup nasa tupal hanguluon na pinasahat nai di hita.
asa taruli hita dihanguluon na manotongi ro di saliling nililingna. Atong damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, tapasahat madirita tutuhani, ay ibana do parmahabolon, parmahan na dinggan, parmahan na sumurong, dinalaho mabuah kita, tuhanguluon na marhasonangan ro di saliling nililingna. Debata Jehovah di bagasan Kristus Yesus, na manotong madongani mangaramoti duhot mamasu-masu hita. Amin martangya kita. Ali Jehovah di bata mauliate si tuturohanami di ho Tuhan, alahodo na marmahani ganup nasa akkahuriam, natotong dinalaho mangiring-iring daging dohot ngulu nami. Asa manotong Tuhan diganup nasa parnguluan nami. Dapotak kami, jalataruli hami diganup nasa hinauli ni pasu-pasum dohotasi ni roham. Nunga taruli hami Tuhan dihanguluan na pinasahat. Taruli mahami muse diganup nasa haluaw na pinasahat mi. Asa dapotak kami ditupal hanguluan nasa liling nililing na. Atong ali Jehovah di bata, sapala naung pinarmahammu hami sa luhut na, manotong matugu-tugu hami, jala hokop mahami Tuhan di bagasa kolong mudohotasi ni roham na sumurungi. Asima roham Tuhan, jakon mahami sa luhut na, di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Amen.